Risampuné wénten minakadi baos Ida Maharesi Markandya, sisian-sisian Ida matur sinarengan. Yan Resi magingsir linggih. Inggih Maharesi luih mautama. Yén yukti Maharesi magingsir genah asapunika, matur panjak-panjak makasami. Ajake ngungsi anu sedawa. Yén baosang indik sané katuju Maharesi, boya wénten lian irika ring jagat Nusa Dawa. Titiang sami jagi ngiring. Titiang wantah panjak Maharesi Markandya. Sampun majanten puniki Maharesi ngiring titah Maharesi. Rakyat tiang tan sida basa. Riantukan ring sajeroning mapidarta, ring sajeroning mlajah angga puniki Maharesi, nénten prasida titiang mapasahan. Anu das aja aring sang resi. Samalika indik nunas sané masa sastra, Wédané punika utamana Maharesi, nika sané abdiang titiang. Resi Markandya Wau sakadi asapunika, indik atur panjak-panjak Ida. Ida Maharesi nyawis ngruntuhang wacana. Paman saja satia bakti. Paman, paman sisian bapa diajak makejang. Né suba satmaka cihna. Subakti paman tekéning gelah. Ada anya nutup bapa. Nah, sakéwala kéné nyén jani paman. Da pesan nyén ajak kunyun nyén. Nutug anaké buka gelah, kemu ka jagat Nusa Dawa. Nusa Dawa. Nah, buina diapang Paman tatas ngenajang. Yén baosang indik jagat Nusa Dawa niki, Déwa Ratu Agung, dahat matur gambung sang nyenda Paman. Tangwang malu aja domang. Nah, né jani ada pangidih gelah tekén Paman. Nah, tangwang ajak domas diri manten nyenda Paman. Nutug anaké buka gelah kemu ka jagat Nusa Dawa. Ngiring Bapa anak badak gumi. Utamanya sing ada lén nyenda Paman. Ngiring anaké buka bapa kemu nabdabang ring sajeroning jagat Nusa Dawa. Apang prasida getan jagat gemah ripah loh jinawi nyenda Paman.